Kan mino hna nan hla remhmi ṭha tuk hringhran. Tuchun hi kan Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem ah sunglawi ngai in a luh si le kan in ṭamhtu pawl zong hi Bible rel bal sai rua lo ka ti lan rak theih ve ko hi. Pam hnah tein rak chiah le tu kha Caan hmangtu pawl thlacam lai ah khan a kan hruaitu pakhat nih Bawi Jesuh Khrih an donnak kha zei hnah thla si tiah khan a kan hal le. Kan Bible ning tein zei hnah hla si? Kan Bible cung te ahcun kuhchuk hna tiah khan a timi kha si le hmun tampi ah hin kuhchuk hna hi um ve lo le um hnah hna khi um kung hnah hna kha hman si ve an i lo tuk le cun um kong cawnpiak kan duhnak ah kuchuk kong kan cawnpiak duhnak ah um um lo hei ti bantuk phunphai um kong kan cawnpiak duhnak ah khan um um ve lo hei ti bantuk phai si nain atu an van chiahmi bantuk te hi si le cucu harsa ngai khin ramlak ah va kal i va lakmi khi a si i a fekmi a hmunmi thangṭhatnak langhternak hnga ding caah khin hmanmi thil kha si. Cucu Laitlang lei cu ka van i chinchiah cio maw zeidek Sunday school a kai balmi nih cun zingka Sunday school kha tuan tein an kan dihter le khualun khuataw tiang kha Bawipa min in rami cu thangṭhatnak co ko seh sunparnak co ko seh tiah an kan auter ni kha si. Le tuchun hi CBC USA EC meeting BT meeting ah kai ding in ka rak i tim pah nak khan rian a van tam pah ca ka hon i let ṭhan le thawngṭha chim zong kha keimah lawlaw nih van tlai ko ning tiah ka hon i ka van i timh ṭhan mi si le caan rak thiah cia mi kha a ruah zia nan rak thiamnak lai zong hika hmun in hmasa bik ah nawl ṭhan ka van in duh hna. Le tuchun ah Luke a ngan 19 ka rel hlan ah hin Bible number a ngan 22 hi van rel ta ka duh. Number a ngan 22 relnak 28 khan ka hon rel la maw? Number 22 relnak 28. Cu tikah Bawipa nih laa cu a holhter i Balaam sinah cun na cungah zeidah ka tuah i voithum tiang na ka tuk tiah a ti. Laa bak nih khan Balaam sinah a timi cu zeidah na cungah ka tuahmi a ṭhalomi ummi voithum tiang na ka tuk tiah a ti. Cun Balaam nih laa cu nihchuak capo ah na ka ser caah a si ti. Nam rak i ken ning law ti tu fung kan tuk hin van ṭha tuk he nam rak i ken ning law ka ti pei tiah ka rak in thah ka rak in thah ko hnga tiah a ti. Cun la nih Balaam cu keimah cu na hmet tein atu tiang naa citmi na la ka si kho lo mei? Hi bantukin na cungah ka tuah bal maw tiah a ti. Cun anih nih na tuah bal lo tiah a ti le hihi la ai citmi le Balaam Pathian nih profet le hmailei thil kong chimtu ah a rak fialmi pa bia nih ruahnak te kha tuchun ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih ai citmi la kong hi chim kai timh caah khan ka hon rel hmasa nak si. Cun pahnihnak ah Luke dal 19 caang 30 le caang kuanak Luke dal 19 caang 30 le caang kuanak. Cun mi zapi chung cun Farasi mi a cheukhat nih Jesuh cu an hun thawh i, Saya, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Saya, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim hi an au lai. Hi hna an daih ahcun lung hrimhrim hi an au lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan no lio deuh pum kan rak huam ngai, acting song piah zoh zong kan rak huam ngai lio ah hin hla rak lar ngaimi cu thawngṭha bia chimtu pakhat simi Evan Hrang Bik Ceu nih rak phuahmi kalpi ko seh a rak kir ṭhan zau lai timi hla te he philh lo awk a ṭha lo, a philh khawh a si lo. Mah hla te a theimi nan tampi la le kalpi ko seh a rak kir ṭhan zau la timi he fan kawlnak zong ah a ṭha ngaingai mi khi si. Cun wei kan bu pawl nih lahkhah kan in pek khawh lo zong si le ngaihchia lo tein ti pastor ṭuan an ka auh lio zongah capo ka timi hna cu lahkhah kan pek khawh ti lo si inn lak kan len hna tik tu ah hin len sawn a ra ti lo thlacam sawn ra ti lo ti tu rak ka theih piak ve te ka ti hna le mah ah khan um taktak se lo Bible ca van rel ding mi cu la kong he rel bak ding si ti ka ruah kalpi ko seh rak kir ṭhan zau lai timi hla cu mi hi Bawi Jesuh Khrih sunglawi ngai in Jerusalem a luhnak kong he ai pehtlai hin rak i thawkmi Bible caang sinak kong he nan thinlung ah nan mitthlam van sui cio ti kha chim ka duh. Sunpar lianngannak caah i cit dingin i thim tuah rak kan ti hna selaw kan nih cu saṭil cu kan i kawl bak ti la lo ti tu ahhin cun Na duh bikmi i thim law sunpar takin kan in vahpi la si lo kan in kalpi la si lo kan in don la ti pawl khi siseh law zei thla kan i thim hnga ti ah hin La ti man cu kan mitthlam ah cun chuak bak la lo dah ka ti. Anmah chan lio ah hin la a chuahnak ding a lam hi um ve hoi ṭhiamṭhiam lo. Zeicahtiah raltuk bawi pawl nih sunpar lianngannak langhternak le teinak an hmuhnak langhternak ding ca i an i citmi cu zeithla si? Rang. India pawl nih Vui si lo ma? Vui a uarmi nih vui an i cit, rang a uarmi nih rang an i cit le rang hi vawlei pumpuluk i hlan lio raltuk chan lio ahcun a rang deuhmi a tli deuhmi an si caah an rak hman deuh hna le pumpak ralbawi ngan pawl nih cun rang he an i thim lengmang. Sunpar le ngannak in ral ah ti cun ralṭhatnak zong a langhter i ṭhawnnak le rannak zong a langhtermi hi rang hna hi rak si. Le Bawi Jesuh Khrih nih hin la ai thim. Tu lio ah hin vulei i thil ti khawhnak a ngei bik tiah atu lio i ruahmi cu teh vulei ah thil ti khawhnak a ngei bik power a ngei bik tiah atu lio i ruahmi hna he kanmah US kan president le Russia an president le North Korea i an president hi an si. An rum bik tinak nakin maw minung pumpak ko ko ahcun rumra ngei bik, ṭhawnnak power ngei bik an si lai. Russia an an tamara pa Putin nih ai citmi motor khi khi si. Ya kan ta he lo ko lo he ma mo pa la. Kha kan mino lakah na hula Google search a ṭhawng bik. Simon ma a zei paoh Simon a bik lengmang ko rua ti kha va ka search piak hnik zeizat la cost ma ke. A min ma a spelling na thiam hnga maw? Russian made Aurus Senat Limousine. A min man hi te tam tuk man si do si. A motor chim lo ke maw? Zeizat man a si? Nan kawl kho lo te. Cuzat sing bullet proof a si le zeitluk i bomb puah kah zongah khan a chung minung thi kho lo ding i an sermi Russia made motor si le mah khi atu i vawleicung i power ngei bik pakhat a simi Putin nih hin ai citmi motor si tu lio te bak i ai citmi si le khi khi motor ai chawh cang ah khan cun vawleicung ah amah lawng nih ngeihmi si le sunpar le ngannak vialte kha motor zoh khan a lang cia. A van changtu North Korea president pa cu anih cu motor cu cu motor cit hi anih ca cu a hme tuk siarem lo tuk le a tlanglawng ning pi bak khin bullet proof a ngei. Thluan pi sin um he ralkap he Mikhi tla lawng khi a thluan pipi in um le dihlak cu kan van piah ti lo khi khi anih cu a khualtlawnnak si. A chungah khan rawl zong um di restaurant kan timi zeizong vialte a herhmi vialte khi um di zeizat thla man si ti cu kan van chim ti lo. Tlanglawng ning pi khin bullet proof a si le zei bantuk hriamnam zong nih a thah khawh lo dingmi khi si. Khi khi ai ngeih ve. Kim Jong Un nih pakhat ai ngeih. Putin nih pakhat ai ngeih. Kan president nih hin pathum ai ngeih. Kan president nih hin pathum ai ngeih le Putin bantuk pakhat khi ai ngeih. Mah nak khan ṭha deuh men la ka zumhnak ah. An man cu kan tuak lengmang ah khan cun ve a nuam lo. Zeizat kan i tluk ma tluk lo ti van i cuai thlai pah tikah khan thluak a fak hei ti bia. Khikhe Marine One ma si Air Force One. A zei si poah vanlawng pahnih ngei, bulletproof vanlawng pahnih ngei. Pakhat cu Air Force One an ti la atu i hman lengmang mi ai chawh lengmang nak si mi hi Marine One si rua ka ti. Blue zong deuh pakhat khi a sen deuh vak nawn te an ṭamh mi United States ti ai ṭial mi khan si veve. Mah pahnih khi a ngei i cu dih hnu ah hin Putin bantuk motor te kha ngei kan ngei ti ma hmanthlak. Le tuchun caan ah chim ka duhmi zeidah si ti cun vawlei cung minung nih cun mi hi a hruai hi kan har tuk. Dawtnak tein minung hi politic ah cun i hruai khawh kan si lo. Power a um lo cun mi hi hruai khawh kan si lo. Chimh kan ngai lo tuk. Chimh kan har kan, kan har tuk. Mah ca cun mi hruai khawhnak hnga ding ah hin rumra zong khi an ngeih hau i an tang i ummi minung pawl zong khi rumra an ngeih hau. Atu ah khin kan president a congtu pawl vialte a kal i a pawng i dirmi vialte khi ral an ra sual i kaptu an si lo cu an rian ngan bikmi cu an kah sual i amah ca i thi ding lawng te khi an tinran pekmi an si. Kan nih nih caan mah khi meithal ka an thiam tuk rua la te kan ruah hna. A pawng i a dir peng i ai chok pengmi pawl vanlawng a tlum i a kam i dirmi pawl kha cu thawngpang theih sual si la amah phenhtu ding khin si kaptu ding an si lo. Kaptu ding cu dang ah ne an la viar. Mi khi khi nunnak pek i ummi si Absalom zong kha ai chawh ah khan tlangval pahra nih hmai an kal piak an ti bantuk kha an si ve. Cucu vulei hna pawl nih an i kenmi pawl hi Bawi Jesuh Khrih nih hin ai ken kho ve maw tiah cun vulei i vanlawng te hna kha bantuk te hna van chim hlah u kan Bawipa Jesuh Khrih nih thir rang leng a van i cit khawh. Van rang leng a van i cit khawh. Van mi khi vialte mi thattu kha ai ken khawh dih sinain a zultu kha ho deuh dek an si hnga. A zultu lak i thek vak rang, rang bik mi an min kan thei lo. Va kal u law la va la u ti cu hmanh cu hrem lo mi la tiah Bible pakhat ah cun ai ṭial. Kawl spell thawngṭha pali nih hin hi kong hi an ṭial dih caah a biapi tukmi si pakhat hmanh nih an hrelh lo. Matthai, Mark, Luke, Mah pathum hi synoptic gospel an ti le an ṭialmi kha ai khat pah dih. Johan hi a dang tein a um. Sinain an pali te bak i an ṭialmi hi hi la kong hi si lai. Cu la thengmang te cu a van i thim i a van i cit i an van don tikah hin anmah lio i Hebrew holh i an aumi aw te kha zeitindah si kha? Bible na theih hla kan sak ko kha. Hosanna ti an au le cucu kan Lai Bible ca zong nih Bible zong nih a leh dan hi tampi hi biafang hi mun tampi zong hman khawh si nain a biapi tuk caah hman le a sawh duhmi zong a tampi le cu lakah a sawh duh bikmi amru cu kan khamh cang ni na save now tinak khi a si. Khatalei kam cun zei ruang dah save now an ti ahcun Pathian min in a rami si caah sunpar liangngannak pek si ko seh. Cu Pathian fa nih cun kanmah hi a kan khamh khawh. Amah lawnglawng nih a kan khamh khawh ti a aumi kha phoihkhat mipi an si i tunai Bible ca kan van relmi ah hin la te a van i ci ti a van lu ah hin puan phah kong kuchuk hna an don kong cu kan nolh ti la lo. Thil a cangmi cu Mipi an au. Thang taktak in an au. An thangṭhat, an lawmh. Cu ahcun thang tuk loin Jesuh sinah biathli chimmi phoih an rak um ve. Cu hna biathli chimmi phoih pawl cu hote an si ti kha tunai kha Farasi mi cheukhat nih a ti. Farasi kan timi cu phungthiam pawl, biaknak lei hruaitu pawl cheukhat nih khan mipi hi daihter cang hna ti. Mipi hi daihter cang hna ti Bawi Jesuh Khrih nih hi hna pawl an daih ahcun hohmanh an au lai ti. lung hmanh an au lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih daihter duh hna lo. I tuchun caan ah hi lio caan i a holh bak lomi hi pakhat te um. Mipi in au, Farasi nih Jesuh ralrin an pek. Bawi Jesuh Khrih nih a el hna nak na bia a chim. Cu i ai tel ve bak i a holh bak lomi pakhat te tang. Zeidah holh lo? Ai citmi la te a holh lo. La holh thiam lo maw? Tunai number 22 kan relnak ah khan Pathian nih la cu holhter ri ti. Balaam he an i siknak kha la le Balaam a ngeitu Balaam bia an i elnak kha tunai kan van rel cang. La zong Bawipa nih a herh te cun a holh kho ko nain cu lio te i a holh lonak hi zei ruang dah si hnga ti hi tampi in kan langhter. Kan Bawipa Jesuh Khrih a hmaizarh ah a thi ding si cang. American ram ah hin a thi bak cang la tiah teran an pekmi hna hi an thih lai ni te ah khin vawlei cung i an duh bikmi rawl pek hna. 2011 ah khan Texas State ah cun um ti hlah seh an ti lan ngol. Meat for special meat for death row tiah an auh le an thah hna lai khin an duh bikmi rawl thaw bik khi an pek tawn hna lai. Texas ah 2011 in um ti hlah seh ti a ruang cu minung tampi nih an ei duh ti lo ti an cah kho nain an ei duh lo le hna nok an ti. Cu ah cun a paam tuk tiah kanmah Laimi zong an umnak Oklahoma State nih hin atu tiang fang 20 le fang nga man cung cah si hlah seh timi law an ngei rih. An siang lo. Thaw bikmi rawl an ti le 25 limit an rak suai. An thlen cang sual ahcun rak ngaithiam u. Florida nih 25 man cu zei rawl thaw cu kan pek khawh lai an ti le fang 40 man si. Le cu chungah cun det raw rawl i an i cahmi vialte lakah hin thih lai rawl i an i cahmi vialte lakah man fak bik ai cah ai cah tiah an ruahmi pa hi a min ah hin John Wynne Gacy ti si, sorry, si. John Wynne Gacy hi minung 33 a thattu pa si le mah mi pa hi kanmah pawngte Illinois ah hin a ummi si. A thih lai ah hin rawl an cahter le a cahmi hi atu tiang ro a ling sarim 12 ai cah. Kingkuar khi chumhmi khi shrimp khi 12 ai cah. Mah dih khawh cun a bucket of KFC KFC arsa an chumhmi khi pungkhat ai cah. Mah dih khawh cun French fries ai cah. Cun strawberry pawng khat ai cah. Mah vialte cu ei dih. 33 mithat pa i ai cahmi hi tam bik ti si. Zeihmanh ai cah lomi cu Ted Bundy si. Ted Bundy cu Netflix zong ah Netflix zong nan hmuh ko la nai ngai i tama bantuk sipuai tama bantuk um eh keimah palik ka si kan bawm hna la ti lamkam mi harsa nu pawl pawl lai i a donghnak ah that lengmang mi hna pa kha si. Chel caan ca amah kha harsatnak ai tonter lomi nih an bawmh lam bawmhnak khan minu cungah fahnak tam tuk a tuahmi si le a thih lai ah khan nang zei hlan ai cah la an ti le zeihmanh kei cu kai cah la lo an ti le thong in an pek tawnmi cawsa vo hnih te le arti pum hnih te an pek lam cu a thih lai ei le an thah cozah nih le ka hei chim duhmi cu zeidah si cun atu kan Bawipa Jesuh Khrih kan lawmh mi tuzarh i kan lawmhmi hi hmaizarh ah a thi dingmi vailam ah an tah dingmi kha si. Hmaizarh ah na thih ding siseh van ti ah hin caan ṭha ngeih ahcun a zik bak in ai lawm dingmi le a lor dingmi le nuam takin um ding ti ai timmi lungput a ngeimi minung tampi kan um. Pakhat nu hna cu zarhkhat lawng na nung cang la an ti le hohmanh hna ka hnawh hlah ti le bawlphen na ca ka pe ti le nikhat chung ca ṭial le zei lo cu cu hmaizarh i thi cang dingmi hi tluk ni sunglawi nikhat chung bawlphen na ca he caan na hman an ti le ka van thih hlan chungah zarhkhat chungah thi ve hna seh ti ka siaherhmi minung min ka ṭial ti si. Mah van thih lai ti zong ah khin zeitindah thil ṭha ka tuah ve lai timi va hmanh ruahnak ngei loin van cei ve hna seh, van lo ve hna seh, van tlau ve hna seh ti lungput te hna ngei khomi minung kan um. Kan i tel cio kho men. Bawi Jesuh Khrih hi hmaizarh ah thi ding si cang nain tuzarh i la a van i cit tikah ai thimmi la te hi Bible chungah voi 70 le voi li Pathian nih a hmanmi si. Saram hi zat leng luang ah hin voi 70 le voi li bak an hmanmi si i cu la cu a pakhatnak bik le zapi bik nih a mi zei paoh nih an hman cemnak cu thilri ṭhialkamnak hnga ding ca le eidin i kuatnak hnga ding caah a phurtu ding a si i saram vialte lakah hin minung nih kan herh bikmi atu zan bak kan herhmi thaizing bak kan herhmi kan nunnak ca a herhmi thilri a phurtu si le a pumnak in a phurhmi thil ngan deuh pengmi kha si. Cucaah la te ai lak tikah hin la ai thimnak a sullam cu keimah hi ni ni chun caan ah nan ca i a sunglawi tuk i nan ka hmuhnak ning ah hin ka sining taktak cu nan thilri vialte phur awk tu i a rami ka si. Nan sualnak vialte kalpi awk hi a rami ka si ti ka si i Mathai dal 11nak Mathai dal 11nak ah ka hmuhmi cu a hme 28 ah a theimi um ahcun bang ka zul u. Mathai dal 11 cang 20 le cang riatnak rethei le thilrit in rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kha kan pek hna lai. Ka seinam kha i bei u. Kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih la ai thimnak hi la cit a nuamh tuk ruangah kan si loin Israel mi nih nifatin te an thilrit an ṭhumnak le an van bei khawh lomi paoh an van bahnak he la a si. Cucaah keimah hi nan caah thilrit si awk si loin nanmah thilrit phurtu dingah tuchun caan ah hin ka sunpar tuk ni ah hin late kai thimnak a si ti hi a la hmuh bak hin fian khawh ding tiang in Bawi Jesuh Khrih nih hin ai thimmi a si ti si. Cun cu la cu thilrit phurtu lawng zong si loin toidornak hmelchunhnak hnga ding caah hin hman zungzalmi la a si i tunai ah khan kan van relmi number 22 ah Israel mi cu an runpi nan i ṭhial i Moab mi hna pawl nih an hmuh tikah an lungre thei tuk. Cu i an siangpahrang pa Zippor an fapa siangpahrang pa Balaam si lo Balek nih ahodah auh ti cun Balaam au. Balaam cu prophet si va au a ti. Balaam cu va au tu zeicahdah kan va auh lai ti le ra selaw Israel mi hna pawl sinah hin chiatserhnak tuah seh. Chiatserhnak tuah seh hi mi hna thi dih hna seh a ruang cu kan ram i ummi thlaikheu vialte an lak dih lai. Thinghring vialte an ṭam dih lai ti. Hlan lio cu mizuat chan kha si le a sorry saṭil zuat chan kha rak si le saṭil zuat chan ah i an rak duh bikmi cu zei le si ti cun tiva ṭha luannak hram ṭha a khohnak hmun kha an duh tuk. Cu thil vialte Israel an saṭil vialte nih an ei dih lai caah hin chiatserh hna selaw zaam dih hna seh silo sile thi dih hna seh tiah Balaam kha va chim u. Lamkaltu a va thlah hna i Balaam cu an va kal i Balek siangpahrang nih ra seh an ti a ti. Balaam nih lehmi hna cu hi inn ah riak u. Sleep for one night. I will listen to God. Pathian bia ka ngai lai i Pathian nih tuah seh a ka ti ning in thaizing ah ka tuah lai ti hna. Zan ah Pathian nih chawn i kal hlah a ti. Kal hlah a ti. Thaizing ah a chimh hna i Bawipa nih kal hlah a ka ti caah ka kal kho lo tiah a leh hna i an va kir i Balak siangpahrang pa cun chimh. Balaam nih ka ra kho lo ti a ti. Cu tikah cun Balak nih ai thawh i a ṭih deuhmi hna minung pawl a si lai tiah a ruahmi kha a thlah ṭhan hna i va kal. Rak ra seh an ti. Laksawng tawlacheng kan in pek lai an in ti. Cucaah cun ra ko an ti i a late cu ai lak i amah a sinum pahnih hna he a sal pahnih hna he cuticun an kal cuahmah ti. Dawtmi u le nau na tuzan lei caan ah hin Bawi Jesuh Khrih nih ai thimmi la hi nang le kei nih cit awk hmanh i kan van ruah ve lomi la te hin a kan cawnpiak duhmi cu la hi amah Bawi Jesuh Khrih muisam bantuk a ken caah hin cu la te an i cit tikah hin a kal fum ko. Phawh phawh hnih tik zong a thiam lo, kawl kal zong a thiam lo. Sihmanhsehlaw la te cu Balaam nih ai cit i a kal tikah thup a dir a ti. Thup a dir a ti. Chelcha cun kan nun ah hin Khrihfa kan si, mihrin ṭhan kan si kan ti ko na tein, thla ka cam tuk kan ti ko na tein, kan i timhmi pi hi phup a dir tawn. Hi a dir tikah minung thinlung nih cun a cohlan i ai harh kho tuk. Kan ṭhang ve cang la tutan cu kan van ti. Hi ti bang kan van si cang la kan ti. Kanmah bu chung hmanh an chungkhar cio nih tuanbia chim ding tampi nan ngei la. Cu bak ahcun thup a dir ko. A la cu ai cit ka kal lai siangpahrang sinah ka phan lai. Laksawng tor ka hmu lai ka rum lai ti zong Balaam nih a ruah ve men ko lai. Sihmanhsehlaw a la a dir, a la a dir i Balaam nih a ke in a chaih. Kal a ti, khat le a van ti ṭhan, a tuk ṭhan, voi hnihnak a la cu dir ṭhan. A voi thumnak sa ṭheng ṭhut nganpi bak in a huai kal a ti. Cu tikah cun Pathian nih la te cu holh khawhnak a pek a ti. Holh khawhnak a pek zei dah na cungah sualnak ka tuah? Na ngakchia te na ka cit lengmang i na cungah atu bantuk ka dir bal maw ti? Kalnak ding lam kalpiak duh loin ka dir bal maw ti? Atu kan dirpiak mi zei ruang dah si ti na thei maw a ti. A ruang cu la nih saram vialte lakah hin a kalnak ding lam ah ral a um maw um lo ti a thei biktu saram si ti rak si cu. Zumtu hna, tipil kan van in bak hen nai hrawng tipil innak kan cawng le. Tipil in kai tim zan i nan hrin ṭhan maw kan ti Bawipa kan zumh ahcun a hrin ṭhanmi kan si. Cu hnu ah timi question hal ding ah minung pathum kan chuak. Cu zan i ka halmi cu zeidah a si? Saya, ka hrin ṭhan cang, khamh kai fiang cang, si ah teh thi i vancung kai lawng hi maw ka rian si cang? Zeidah ka rian si? Zeitindah mi ṭha kai chuah khawh lai? Zahan zan thawngṭha kan ngeih. Khamh ai fiangmi hna nih thlennak pakhat tal nan ngeih lo ahcun khamh nai fianmi kha question mark tuah rih na hau tiah a kan cawnpiak khawh zan zan ah. Cucu keimah zong kum hlei riat le tlawmpal ka si ah si rua ka ti. Question fak bik ka rak i halmi si. Saya pa sinah minung pathum kan phan. Cu ahcun fiang tein a kan chim nain ka pemh thlu lo, duhsah tein duhsah tein fiang tuk in atu ah ka pemh cangmi cu Bawi Jesuh Khrih tipil ei nih ti i Bawipa nih a tuahmi ruangah kan sualnak cu thihpi a si cang, vailam ah khenh chih si i thlan chungah vui chih a si bantukin kan van in hnim ah khi kan dihlak hi vui kan van si i kannih cu mithar ah thawhter kan si a ti tikah khan a hong dir bak i laileng te kha a cungah ra ti. Pathian Thiang Thlarau thawngin ceunak ka hmuh cang, vulei ka hmuh cang tiah Noah nih laileng te a thlahnak hmelchunhnak bantukin nang cu ka fa na si, na cungah kai lawm Pathian ah ti. A ruang cu a minung pi cu ai khat ko. A sining cu ai khat ko. Ti chung a pil lio ah a pawng ai khat ko. A hong thawh zong ah a min ai khat ko. Sihmanhsehlaw ai lawmhnak cu Thiang Thlarau bochan in a nungmi si cang tinak a si. Cucu kan i thlennak pi khi si. Na zia pi kha ai thleng rih men lai lo. Na muisam pi kha ai thleng rih men lai lo. Na ei tawnmi rawl zong ai, ai thleng men lai lo. Na tuah tawnmi thil zong ai thleng rih men lai lo. Nan thlennak ngan bik na ngeihnak cu Thiang Thlarau nih hruaimi fa na si cang tinak a si. Bawmtu a ngeimi fa na si cang tinak si. A new creation, sertharmi na si cang tinak kha si. Cucaah cun tuzan lei caan zongah hin dawtmi u le nau hna, Bawipa Thiang Thlarau hruaitu a ngeimi cu nai citmi la cung te zong kha nai phuang ko la. Na mawṭaw ai pah liopi zong kha nai phuang ko la. Na dawr a ṭum chuk liopi zong kha nai phuang lai. Na company pi in phuah na ton lio zong kha nai phuang men ko lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau hruaimi kan si lo si ahcun kha lio i ralrin an petu kha na ca i ral tuah na ruah ko la. Kha lio i ralrin an petu kha na ca i ral ah na ruah tikah cun na kalnak ding nai thimmi cu Satan nih a rak in timhpiakmi lam kha si cang la. La kha na kal tak lai i na ke in na kal la, na duhnak ah khan. Cucu Pathian nih na ral si ti kha an theihter ko nain na duh lo i na pahmi si tikah na phaknak ding i van in kawh ṭhan nak hnga ding ahcun la dir piak sawsawh si lo na ngal hna kiahter hau cang men la. Si lo maw? Kan kut hna kiahter hau cang men la. Cucaah Bawipa nih hin a dawtmi a fale hna cu Thiang Thlarau a kan pek si. Cu Thiang Thlarau cu kan caah bawmtu ah van thlahmi a si. Cucu tu la te zong hi Bawi Jesuh Khrih nih ti cu nan thilri phurh piaktu ding ka si tiah dawkaw hmelchunhnak ah a sunpar a lianngannak hi siangpahrang a si i amah nih tuahpiak i vulei bantuk i bawi ṭhutdan sangpi ṭhutter ding i a bawhmi mipi vialte hna hmuhsakmi cu si lo ee nikhat ca men in nan ca siangpahrang ṭuan ding ah rami ka si lo nan nunnak ah hin lungdaih hnangamnak nan hmuhnak hnga ding caah kei cu rami ka si vulei siangpahrang ka si lo vulei daihnak siangpahrang ka si te cucu Jerusalem mi a lu i a sunparnak a langhnak cu Putin bantuk motor cit ding kha si lo American president bantuk vanlawng cit ding si lo North Korea president bantuk i tlanglawng ngan pipi cit ding kha si lo daihnak bawi si na nun ah daihnak petu ding siangpahrang ka si ti Cucaah atu ah na thilrit um maw? Ka cungah hin hon bat. Ka cungah hon bat. Na phur khawh lomi seihnam na lu ah tu nai bei maw? Na nupi hi na phur har maw? Na va na phur har maw? Na fa na phur har maw? Na nu le na pa hi na phur an har maw? Na cacawnmi phur har maw? Na rianṭuanmi phur har maw? Na bank leiba phur har maw? Na credit leiba phur har maw? Nai uahnak leiba phur har maw? Na lungretheihnak vialte van chia law ka cungah hin kei cu la ka si cu cungah cun hon bat hman cu nih cun kei vialte ka kal ko la ti la zong hi saram vialte lakah nunnem bikmi pakhat ah an ruah thilrit phurtu kan ruah sinatein Pathian Thiang Thlarau nih a fial ahcun a ralṭha bakmi la si kal duh bak lo a ngeitu nih tuk len zong a kal duh bak lo A fial le zong a kal duh bak lo. Voi thum tiang bak a tuk. Zianak a tuk voi thum tiang ti ko cu bia chal. Nam kai ken lo na van tha ti rih cu ngeitu nih. Na mi ken ning la ca tha man ka tha nga hi. Fung kai ken la ti le ka mitthlam na video ka zeih liam na ka lung a chuak. Nam tok na ka tuk cu ka van tha tak. Chem phut in ka tuk cu ka van tha tak se nam um se lo cu ka cal vialte cheu dih nga kan ti lio hrawng ko mu. Minung nih kan tonmi thil vialte vanchiat tuk i kan rak ruahmi hi Thiang Thlarau caah cun vanṭhatnak te hna rak si cu. Thlarau mit i kan zoh cun vanṭhatnak te hna an si cu. Kan khua pawl dawr ṭha zong kan nih khua cu um lo, khua dang ah rak kan ṭhialpi nan ka ti kha capo in. Kan khua dawr ṭha ṭha um lomi hi kan vanṭhat biknak dah si cu. Fale he pehtlai te khuasa bikmi khua kan si tu hi percentage in mu. Tangka nan ngei lo kan ngei cio lo. Sinatein rawl lo kan um hlei lo cu. Sak lo maw? Nan rum la nan ngan deuh la ka hong leng hna la le na khi ti khin kan van deh cawh hna la kan nan tangka vialte kha khoi ka dak kan van in hlutter dih hna la le ek thiam la. Ma kha mi tha tangka hlo tlaunak. Ma cu cu lo tlaunak lak a tha bik. Ṭhalo bik cu nan van rum la, nan van ngei deuh la, le makhan cawm dingmi in karh la, le huat dingmi nam chinchin, le hrial dingmi tam chinchin nan ngei la cu Bible ah ummi si ko cu. Sinain Bawipa nih a lungthin te a hmaan cang ti a ruahmi hna cu a letlet in ketter hna la ti si lo maw? Thong nga keng pa kha chap riu ti cu zeicahtiah a ngeihmi vialte kha a cungah Bawipa muithlam a hmuh cang caah khan tampi keng kho ding minung a si ti kha a hmuh cang. Cu tikah cun dor le cheng na kal la le atu i Bill Gates te hna pawl nak tam deuh hmanh ngei kho tu minung lawng te kan si. Cucu kan fale cung zong an chuak te lai. Tu chun ah kan Khrihfabu caah a za cang te cun Bawipa nih a kan pek ko lai. Sihmanhsehlaw kan pek rih lomi le atu kan dirhmun in a lungtlin lonak vialte hi Bawipa Thiang Thlarau mit in na zoh si ahcun nangmah le keimah ca thil ṭha lawng ten rak si ko ti cohlang hna usih. Cu a cohlangmi nih cun a hlan i lungrethei na rak tonmi le na rak sungzatlakmi vialte hi Bawipa nih ka caah hin hmaika vainam zuh cian vainam zuh cian a dirmi vainam vanmi pahnih a rak chiah hna ti cu Balaam hmai ah khan Pathian duh lonak a tuah cang tikah khan a kal ri ahcun na vainam zu cia bak in dawh a rak dirmi kha minung mit nih cu hmu lo a hmuhmi cu siangpahrang nih a pek dingmi laksawng lawng kha hmuh. Chel ca cun rian kan tampi hin kan minung nih cun hmai le cun ka ti ti la kha ti kan ka va si ti la te sei kui jin tampi kan ngei cio cu. Keimah zong sei kui jin tampi ka ngei ve cu. Sinain atu i ka ruah bikmi Bawipa sin kai lawmh bikmi cu na ka nunter i thawngṭha chimnak caan na ka pekmi kai lawm bik ka ti. Na Khrihfabu nih hin angki ṭha ṭha rak cawk piak le laksawng tor le cheng pek nak ka duh deuhmi cu Bawipa sin i Pathian bia ka chimnak hnga ding i thlacam piaktu kha ka duh deuh cang. Zeicah cun ka hmuh khawhmi cu thluachuah rak um deuh le ka thiam deuhmi zong mah kha rak si ti kha ka hmuh cang cu. Cucaah cun kanmah cio zong khi Bawipa nih siter an duhmi kha na duh bikmi si ve seh ti hi sawm kan duh hna. Bawipa nih siter an duh bikmi hi na duh bikmi si tikah na nun tha dam bik la le thlarau theipar na ngeihmi te hi sunglawi bik in mi caah a tlai lai. Nai kha chungkhar chungkhar cawnnak tawite kan ngei le cu i dongh zan ah kan thiang thlarau laksawng pakua kan rel. Pakua kan ningpin ngeih nai tim a si ahcun aw hakkauh si hoi le a thiang thlarau laksawng hman tam tuk ngeih duh hi sual bak si cu siasal biak si. Tunai kan fanu suitin ne kan cawnpiak kha kan bu pawl cu nan za bak ve mirang holh i duh tawk chim zong a thei ngai pungsan ten nan thu ne nan daih tuk ning nan daih tuk ning kan mah pawl lai holh piang te kan chim tu an he nan i chawn nan vei pawng kam mi nan i mir nan i ni ter a chimmi kha a dihlak nan theih lo zong poi lo nangmah na nunnak biapi tuk in a chiahmi kha Pathian si lo cu siasal bia na si tiah kan cawnpiak caah keimah pumpak zong hi ṭha ko ti ka duh nain ka duh deuhmi usa ka pekmi thil tam tuk tikah siasal biak si ka ti le tu cu cawnpiaktu ka ngai le keimah te Pathian biaknak lam kawl kai thiam cang ti dawh a kan chim cu le ka chim duhmi zei si thiang thlarau laksawng pakua mi hi thlarau ka ngei ka ngei a ti ka chim lengmang mi cu an nunnak ah a lang awk si timi pakua hi a pakua ningpi ngeih na duh ahcun hakkauh na si le siasal bia lila na si ti ka chim ka duh. Cucaah cun Bawipa sin tu i thilrit kanmah kan thilrit hi va bah i kanmah tu hi Bawipa nih a kan pekmi nunnak tawite hin zeite hi dah Thiang Thlarau laksawng te hi ka theitlai hi midang ka hrawmh hna lai timi hi cuan hna usih ti hi sawm kan duh hna. Na thilrit Bawipa sinah bat la cungah khan bat ko. Si lo maw? Ka thi la ma ka nung la ma ka zaw la ma ka fak la ma ti pawl ka ruat ti hlah. Bawipa kut ah chia usih. Na fanu na fapa thla na campiak cang. Zan zan zong lian lian te zan zan an lawi lo an nu nih tu zik ah te cei cak rak ti hna ka ti cu khi an thu ko khi. Lian lian thek me sei ka kut na nu form chon masa la cu kho cun biak rak phan te ko ti. Anu he form chon ta lo biak in phak ka ṭih tuk. Anu nih hong lawn le zeitin na ti na ti la form ah ka chawnh cang ko na chawnh hlan ah khan a ka ti. Na lawi khon kan i ceih te la ti phung ka chim lai ma na fa he inn lawi i ceih te ding pungsan cu phung hi ka chim la. Zei lengmang le ceih lengmang hau lo na fa ngun lian zong ama Pathian sin ai ap nangmah zong nih Pathian sin na ap a za cang. Kan i ton caan ah Bawipa sin ah lawmhnak bia chim ti ding ka si. A va sual tuk anih cu a pastor fa zong sual tuk an ti la le a thi lo poah cu a ṭha ṭhan kho mi si cu. Si ko lo maw? A thi ro ro hnu cun zeitluk sual zong nan zaangfak ṭhiam ko la le khat khan a tlam va tling ṭhiam ṭhiam ko cu. Ka chim duhmi cu po bantuk si nain biatak taktak dawh si cu. Nan thinphan tukmi kan thinphan tukmi khi Satan hriamnam rak si. Na nupi, na va, na fa, hmailei na nunnak ding kong Bawipa kut ah ap hna usih. Pathian nih a kan fialmi tham cu amah sinah ka hal u ti cu. Thiang Thlarau laksawng lila a petu hi Exodus 30 pa be pathu na thiamnak vialte zong Bawipa nangmah thawng si. Kei cu hi zawn te ka duh deuh timi tu hal u. Bawipa kei cu lungsaunak hi tukum cu rak ka pe ti hal hna usih. Bawipa a sunparnak kan i hrawm dingmi khi rang i cit le lavai cit khin ruat hlah. Thiang Thlarau laksawng pek a kan duh. Tuchun caan ah pakhat a ham hna sih. Ka timi cu ka ruat lengmang kan Khrihfabu member dihlak ah hin Thiang Thlarau theipar pakua pa a zei maw zawn te a ngei lomi pakhat hmanh kan um lo. Bawipa nih a kan dawt tukmi cu ma cu cu si. Chimrel kho deuh kan um cu. Ma cu kho cun bia ngei kho deuh kan i tel cu. Tlokciar kho deuh kan um cu. Ngaithiam kho deuh kan um cu kan i tong dih cu. Si lo maw? Lem te hna cawnpiak te hna hi nuar thiam mi hna kan um pah lo cun herh lo cu. Si lo maw? Remnak ser te hna haunak ca ai simi kan um pah hau cu. Kan tlin dih. Tam deuh tam deuh ti tam deuh ngeih tim lo hi zawn te tu hmaithlak in kal hna usih. Bawipa sunpar lianngannak lang seh ti kan duh ahcun a thiang thlarau laksawng theitlai pakhat te hi i nunpi hna usih ti sawm kan duh hna. A dihlak cun kan co kho la lo cu si lo maw? A dihlak in kan co kho la lo. Kanmah Bawi Jesuh Khrih sin i a sunparnak kan i hrawmnak ding lam hi a phun tampi na kan cawnpiak lo lam khat te lawng kan cawnpiak cucu amah bak nih. Tu ni tu chun caan ah hin la te ai cit i a luhmi cu toidornak si. Ai citmi la zong toidornak langhternak si. Amah Jesuh zong nih ai toidornak a langhternak si le sunpar lianngannak co na duh ahcun toidor nun te kha lak te. Me a har taktak. American van phak pa han pastor rual lawng kan i ton tawn zong ah hin vei rawl hrawmnak zong American system ka si ko la nan rawl te hi mi te te hin lak ko ti si dir cio ko ti hi a tha tuk ko un ti le kan zei ma poi lo mi kan umnak khan chel caan ah cun vei lai lei i rak tuan deuh mi hna an i har ngai cu aw lai lei ah cun pastor te ca thut pek si ni zan kha ṭhitum puai kan kal le Roinak khan nan lut la ti cu Reverend Biak Hlei Mang le kei kha caan thiah bak mi kan van si tikah khan kan van lut la le ka khan thut si te la ti. Reserve thut den khan tuah dih ko. Tha tuk nan tim tuah ko na khan hote thu hna se ti kha reserve ti mi khan ai tial lo tikah khan ho man thut ngam si ti lo kham hai lei kha. Oh, okay ti le sia Biak Hlei Mang tal hi cu an pek awk si thutden cu ṭhatnak te ah khin mu ka hei ti a ṭhat deuh cu thutden dih sa ko nak hin a dang kha lu le chuahnak kha ai fiang lo tuk te khan dir lamang ṭhut lamang hau ani tal cu an pek awk si ti kha ka hei ti pah zan ka lawi i khua ka ruat ma kha sia Biak Hlei Mang tal an pek awk si ko ti ka ruah mi kha cu a hmaan ting ka hei ruah cu keimah ca si lem lo ka ti nak kha an pek ah khan cu ngah u chih la ti kha ka ruah chih pah cang cu keimah ma ca cu mitei dar ka si tak lo te hna ni zan kan kai fiang ngai cu ka duh ngai cu ma kha kha pastor te cu ka van thu na si a dang pawl thut na kha a rem te khan ka rem lo khi dir ta lengmang ka hau thut ta lengmang ka family nih khan special chia ko na kha ni chot thiam lo bia se o ka chim duh mi cu sinatin toidornak timi te hna cu khi bantuk caan te khi check ko hmanh na rem deuh lo mi te khi na ton ko la na hawi sin khen minung hawi sin na khuasak paoh cu na rem deuh lo mi te khi na ton ko la khi lio caan ten oh keimah zong mi chambau ka si ve Jesuh dawtmi Jesuh ngaihthiam mi ka si ve kan ti khawh khi a rak biapi ngaingai. Cucaah cun dawtmi u le nau hna tu chun ah kan bu hi santlai lomi pakhat hmanh kan um lo. Naite kan cawnnak ah ka naupa pakhat nih a ka timi cu ah kan cawnmi chung te ka lung ah tang bikmi cu um sertu cu Pathian si kan nih tlak kan si na ti le tlak ah hi bak ke cu bel special hrai pe special se ti a zit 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 la cei cik cek ten a van tha hoi lo la rawk la a sertu pa i puang tuk la hlon na ti lo mi te kha ka lungtling bik te. A lak ṭhan le a remh ṭhan le a siam ṭhan na ti. Cu tluk cun amah muisam kengmi sermi minung hi kan rawk i kan pungsan hman lo zong khan hlonh lo tein a kan ser ṭhan lengmang na timi te kha ti. Keimah zong ka ruat le ma cu bak cu ka si ve ka ti ko. Kan ti khawh ti kan zeitluk dah Bawipa sin kan i lawmh awk si. Thangṭhat awk zeitluk dah kan pek awk si. Pathian hi kan thangṭhat ding si. Pathian kan thangṭhatnak ding a ruang hi chim cawk lo a si ruangah hin hla te tu in kan thangṭhat hna la. Hosana kan ti Bawipa nihin ah hin na tuahmi hi kei ka nunnak dihlak hi na ka zuah lawng hmanh si loin thlarau theitlai tlai kho dingin caan na ka pek caan kai lawm tuk kan ti hna la. A tlai lomi theipi kung kha a tlai lo la hau ko ti hau lo a si pinah a tlainak dingah bawmh a si rih lai ti na nun zu a si cu. Kannih vialte hna cu thluachuah cotu kan si tu chun caan ah hin nangmah keimah thlarau theitlai tampi ngei kho dingin ruahchannak a ngeitu hi na nupi na va na fale men si loin kan biakmi kan Pathian a kan sertu si caah hin ruahchannak tam taktak kan ngei. Pathian nih tlai kho dingin ruahchannak ngeihmi minung kan si caah hin ai lawm tuk dingmi kan si. Cucaah cun minung hna nih an au lo cun lung hmanh a au lai te. Tuchun caan cun lung au hau lo UCC ah thangṭhatnak hla kan fale rak kai u kan dihlak in kan au hna la kan mah Pathian min thangṭhat si ko seh timi hla kan sa hna la mu. Mah dih khon thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai.